Hey, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Hey, ndithu madzulo abwino konse kumene muli. Timafuna tipatsane kwa update pano. Hey, ndingofuna I just want to prove a point, guys. Mufuna tipange prove a point. Tinene patitsimikize kuti akuluakulu atramba chatu ndithu kufinyidwa kuti anthu anafinyidwa ndithu. Kufinyidwa mene anafinyidwa ndithu chifukwa munthu timaona excitement, timaona chisangalalo chimene munthu ali nacho. You understand what I mean? Kuti babatu kuti munthu akusangalala kwambiri ndikuti panthu paja ndithu pana king ndithu ete. Yeah, zimene timadziwa. Chabe kuti sakufuna kuvomereza. Okay, so first of all, tinene pano akuona kuti choyambirira a Trump message yoyambirira akuona kuti a great and brilliant day for the world. A great and brilliant day for the world. Leo rumeneo. Tsiku alikulu kwambiri. Tsiku lokondweretsa kwambiri. Kudziko lonse lapasi. Remember kuti kudziko lonse lapasi we are facing the same problem. Tikuma ndi vuto lomwelo lachani la mafuta. So amene ngono zoti panopa Trump wasangala. So kuyankhula mawu amenewo sikuti ndi chibwana yayi. Komano it's coming from his heart. From the bottom of his heart. Okay? Ziyoka pasema ntima baga. So my message ena amene Trump yankhula ndi awo. Akuti Iran has agreed to never close the Strait of Hormuz again. It will no longer be used as a weapon against the world. President J. Trump. Iran yavomereza kuti sizatseka sopa Strait of Hormuz ndipo sizagwisa ntchito Strait of Hormuz ngati chida polimbana ndi dziko lonse lapasi. Number 2, takambakala number 2. Number 3, wamba kuthokoza nsoro maiko. Thank you Pakistan and its great prime minister, a field marshal, 2 fantastic people. President, akuthokoza prime minister, akuthokoza field marshal, fantastic people, and athandizira makamaka kuti izinto kuti zitheke. Chabwino. What can I thank you to Saudi Arabia, UAE and Qatar for your great bravery and help. Kuthokoza nsopano maiko. Kuthokoza maiko. Ziko kwambiri. Okay. A Trump rasangala kwambiri. Kenako akudziwa kale kunizoti anthu waru I think mina azikumbukira benkhana kuza ndi Lebanon but Iran inati titsegula Lebanon pakakhala mwapanga deal. Panali zinthu ziwiri. Panali Lebanon komanso panali yani ma sanctions. Ku sanction kuti bwerako chabe kuti pano basi tinafika kaya. Pali zimene ziliponso. So anayankhula message ina kuti again this deal is not tied. Ngani isi ukuzana sikumangedwa to in any way to Lebanon, but we will make Lebanon great again. Ati sisi ukuzana Lebanon komano ngani isi ukuzana Lebanon komano tibanga Lebanon great again. Koma pasi kuseniku ngani yake Iran inagamba kuti amenetse Lebanon. Chabwino. So a Trump announced a message in Iran has just announced that the Strait of Iran is fully open and ready for full passage. Thank you. Check. Agudi, the Strait of Iran. Yes, look at Strait of Iran yet. See Strait of Hormuz. Poyamba pajamati in international water malo amene ndi sa Iran in international water. Leo Trump akawatchula malo amene achakuti the Strait of Iran. Wasangalala kwambiri Trump. Wasangalala kopya. Wasangalala. Kenako nkhani naso sopano. Akuti now
that the Hormuz Strait situation is over. I received a call from NATO. Aranaimbira phone ku NATO kuti if you would need some help. And now kuti no, mufuna thandizo raunzo rai sindofuna thandizo ari watero Trump. Stay away. Kana kutali kwambiri unless they just want to load up their ships with oil. Audi, they were useless when needed. Analopanda ntchito pa nthawi imene timafuna, pa nthawi imene amafunikirira. A paper tiger, alingati ndithu chitiger chachipepala chopanga, paper tiger. Amangopeza koma ayi ndi zero. NATO imangopeza koma ndi zero. A Trump amenewo. So pali zinthu zambiri ndithu zimene a Trump akunena pa nkhani yokuza ndi Strait of Hormuz. It's like good and what. So akuoneka kuti akuti ndi chisangalalo chanchani zambiri mbiri. Komano zina zosanganene sangaulule kuti chichitika nchani. Kwa pali zinthu zimene zachitika. Choyambirira a Trump anafinyidwa kuti aiuze Israeli kuti ithese nkhondo ku Lebanon. Choyambirira. Number 2 pa nkhani yokuza ndi ma sanctions. Iran yanauza kuti look, it's fine. Inuyo mutha kutenga yani ngati mufuna uranium. Meaning kwenda kuti mufuna mutenge uranium, it's fine. If you sort of fanya nuclear. Koma ndikuti pafunika yani? Pafunika $20 billion US dollars. Yatu imene inapangidwa freeze. Komaso apange lift ma sanctions. So issue imene imakamaka ya 20 America yavomereza koma sanafike poti popanga finalize ngati kumapetopeto syndicate ndizi. So sekuti izozo zangochitika koma padusa ndithu zinthu zingapo zimene akuyenera kuti anthuwa adutsemo. America ndi Iran ma agreement ngati amene wawo. So mutha kuonanso kuti a Trump ambokuthokoza anthu akusangalala kuti pa Strait of Hormuz. Meaning kuona kuti munthu yoti ndikungofuna kupezeka umboni guys. Izi mukuona nokha. Umboni kuti akulu white anafinyidwa. Anafinyidwa ndithu. Kapanopa siwanarani amasolidwa. That's why sangabise chisangalalo chimene ali nacho. Pa Strait of Hormuz pachapo pamagwira ntchito ndithu. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.